Xôm chưa anh Quỳ. Ông chung nung chung rèp bạc cả bần to xã bần cá. Chia bần to cứ chỗ đó cả thư xã bần nà bỏ xã bì nhá. Chẳng xôm chưa anh xã bì nhá từ xã bần nà mọt bạc xôm chưa. ជាដំបងសូមគោរពលើកថ្ងៃនេះយើងបានធ្វើដំណើរមកដល់ដំណាក់កាលដ៏សំខាន់មួយទៀតនៅក្នុងការជំនុំរះក្តីប្រឆាំងនួនជានិងខៀវសំផនចំពោះអក្រិតកម្មទាំងឡាយដែលបានប្រព្រឹត្តដោយរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យកាលពីបួនទសវត្សកន្លងមកសាវនាការលើកបណ្ដឹងសារទុកនេះ មានការពាក់ព័ន្ធនឹងបទចោទទាំងឡាយដែលអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានសម្រេចបំបែកដំណើរការនីតិវិធីនិងជំនុំជម្រះរួចហើយនៅក្នុងផ្នែកទី1នៃសំណុំរឿងស៊ុនស៊ុនពីរឯពេលនេះត្រូវបានគេទទួលស្គាល់ថាសំណុំរឿងស៊ុនស៊ុនពីរវគ្គ1ពីបទចោទប្រកាន់អំពីឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងមនុស្សជាតិនៅក្នុងកំឡុងនៃការផ្លាស់ទីលំនៅប្រជាជនដោយបង្ខំ ចេញពីទីក្រុងភ្នំពេញក្នុងខែមេសាឆ្នាំ1960ការផ្លាស់ទីលំនៅដោយបង្ខំបន្ថែមទៀតរវាងភូមិភាគនានាដែលបានចាប់ផ្ដើមនាពេលក្រោយមកក្នុងឆ្នាំដដែលនោះនឹងការសម្លាប់រង្គាលអតីតទាហាននិងមន្ត្រីរដ្ឋការរបបលន់នល់ដែលបានកើតឡើងនៅក្នុងខែមេសាឆ្នាំ1960នោះដែររឿងក្តីនេះ បានចាប់ផ្ដើមជាមួយនឹងដីកាមញ្ជូនរឿងឲ្យស៊ើបសួររបស់សហប្រេញ្ញាដែលបានដាក់ទៅសហចក្រមសើមកេតក្នុងខែកក្កដាឆ្នាំ2007ដែលមានរយៈពេល8ឆ្នាំកន្លះមកហើយតាំងពីពេលនោះមកស្ថាប័ននេះបានធានាក្រុមអ្នកច្បាប់ជាតិនិងច្បាប់អន្តរជាតិមានសមត្ថភាពនិងបទពិសោធន៍បានបង្ហាញដល់ជនជាប់ចោតនៅគ្រប់ដំណើរការនីតិវិធី នៅចំពោះមុខស្ថាប័នតុលាការចំនួន4ដាច់ដោយឡែកពីគ្នាដែលរួមមានសហចក្រមសើមកេតអង្គបរិយជំនុំជំរះអង្គជំនុំជំរះសាលាដំបងនិងពេលនេះនៅចំពោះមុខអស់លោកលោកស្រីចក្រមនៃតុលាការកំពូលនេះសាក្សីរាប់រយនាក់ត្រូវបានស្ដាប់ចម្លើយនៅក្នុងកំឡុងពេលកិច្ចស៊ើបសួរហើយឯកសាររាប់ម៉ឺនសន្លឹកក៏ត្រូវបានដាក់ក្នុងសំណុំរឿង មានញត្តិច្រើនត្រូវបានដោះស្រាយនៅចំពោះមុខអង្គភាពទាំង4របស់តុលាការដែលជាលទ្ធផលបណ្ដាលឲ្យមានការអភិវឌ្ឍសំខាន់មួយចំនួននៅក្នុងយុទ្ធសាស្ត្រទាក់ទងនឹងច្បាប់ព្រហ្មទណ្ឌអន្តរជាតិដែលមានសារៈសំខាន់សម្រាប់រយៈពេលវែងបន្ទាប់ពីស្ថាប័ននេះបានបញ្ចប់កិច្ចការរបស់ខ្លួនសាវនាការលើកបទចោទប្រកាន់ក្នុងសំណុំរឿងស៊ុនស៊ុនពីរវគ្គ1 បានចាប់ផ្ដើមជាមួយនឹងសេចក្តីថ្លែងបើការចោទប្រកាន់ក្នុងខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2011និងបានចាប់ថ្ងៃទី31ខែតុលាឆ្នាំ2013ក្នុងរយៈពេល2ឆ្នាំនៃដំណើរការជំនុំជម្រះតុលាការបានស្ដាប់ចម្លើយសាក្សីដើមម្ដងរដ្ឋប្បវេណីនិងអ្នកជំនាញចំនួន92នាក់មេធាវីការពារក្តីចាស់ម្ដងសាទុកត្រូវបានផ្ដល់ឱកាសដើម្បីសួរដេញដោលសាក្សីទាំងនោះ ตัวเลขจำนวนสะใสเก้าสิบปีเนี่ยนี่มันรอบบรรจุมันจะมันดังสาตกแต่งปีแต่ปวกกอดบานพอดอสไข่กังแต่เมียนกำรัดในมุนเปรย์และปวกกอดบรรจัตหาปวกกอดจังปราประสิทธิ์ในสิ่งมันชลายตอบนั่งมันชลายนั่งสำนวนนามวยเชี่ยมันต่อติดย่างนำมันในทั้งไงปุ๊บในทั้งไงจังกร่อยน้องสาวนาคาตัวหมดมันจะมันดังสาตกแต่งปี បានចាប់យកជាប្រយោជន៍នៅឱកាសដែលអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានផ្ដល់ឲ្យដើម្បីថ្លែងពាក្យសម្ដីចុងក្រោយហើយពួកគាត់ម្នាក់ៗក៏បានថ្លែងម្ដងម្នាក់ដោយគ្មានការបង្ខិតបង្ខំណាមួយឡើយគ្រប់ភាគីទាំងអស់រួមទាំង
Macha mandang sa tok. Trao ba dalokah dam bay bang han phoa tang ai ka sa. Nang dam bay to ba champu ai ka sa tieng lai dai phiek ki sem sem ban sna som oi tatu jok. Krao pi ban pinit lue phiek samna phiek ki tieng os ong chumnum chumreah sala nambong rok khoen tha. Macha mandang sa tok. Tieng pi mien pirot champu bot chao prakan che chran nai ukratakam prachang manusjiet. Nâng ban vị đi chai sẽ đầy ở bộ quạt cho bốn tình yêu kia ở môi chí vật. Mà chắc mà đăng xa tốc tiếng pi, sợ tệ ban đăng xa tốc, bà chàng nâng sẽ đầy xâm rạch nâng nông xâm nông rương xôn xôn pi vẹt mối. Đói quạt ban ác an thả, ca chùm nông chùm rẻ mình trăm trời dứt đi thỏa. Cả khai vật chá ca còn lòng mốc, nâng pi. Đại sao vừa nà ca mà đăng xa tốc chạp đàm, sạp tên nuôn chia ban thay anh thả, chia xa thiên ra nạ ban thay em tiệt. Đó miễn ca an ninh nhạt bị ong chùm nung chùm rẻ. Đại quạt bản hai đồng nào ca nị tê vị thi ni chia dứt tịt thoa khlánh khlài. Hải quạt bản nay nôm bài mê thử vi được bác quạt phước bẹt hì ca. Mình cho rùm nóng xa vân a ca bản đăng xa tục. Nuôn chia bản á an thà. Lôk lô xe rây chạc cọm bạc đề xa rút khá nhộm. Sống bay tay ở ca xâm rạp nị dây bằng phư chân rùm chiệt. Nó Campuchia ông pi rương ra được bác nhộm. Lôk lô xe rây chạc cọm Nguồn chia miên áo ca. Cụp cụn, đám bầy, bạp bà chia chôn Campuchia, nếu sạch ở rương tòa rồi bỏ quát. Còn tại bà tam sạch ở rương tòa rồi bỏ quát. Tại bàn rộng khơi đọt đài chia đọt đài, tha mần cụ ở chư bàn. Nơi khăn ông xâm nông rương xôn xôn bì vẹn muối. Nguồn chia bàn, chạp đám đo sạc khay cằm. Còn tại bàn tòa mọc. Quát mần trong chlòi nâng xâm nua nam môi bàn thaym tiết, bì sạ bàn ai cá. Nâng trả cọm tì. Nguồn chìa bàn chữ rước nơi xìa mần chlòi tọp. Đại chìa xứt rồi bọc quát. Đại tổ la ca ni, tay tay cổ rục. Vẫn tay hãy đặt vây bàn chìa quát hiên đi dìa việc về. Đại ăn bạp xa thiên rồi nạ chôn thả. Xứt khổ đồng ca bạp xa cho rương tòa rồi bọc quát. Trở bàn bạc đầy xa tử vinh. Khả nạc đầy quát bàn chữ rước xứt nơi xìa mần chlòi tọp nụ. Cá bích hai vợ chá ca còn lòng tử lúc lúc xây trả cọm. Bạn phát đo lo ca hỏi nguồn chia mà đoàn tiết đảm bây thay nhằm bí xa tục rộp bọc quạt. Chỉ mùi nâng bản đăng xa tục này. Nâng thêm tiếng bản sát đạp quạt dàng ớt mụt. Tuốc bảy chỉ miên ca viê bà hà dàng chát đáy. Ông bí xa chỉ rất phía rộp bọc tổ la ca rộp bọc luôn tòa gọt đòi. À vậy, đại dịch ở đây thay nhằm bọc quạt. Bạn mình chết dàng cho bác thả. Quạt mình chóng cho rùm. Còn ông ca chờ chết đánh đau. Bất bà gót ông bí châm đất khlang này phóa tàng. Nâng phiếp trăm trâu này cách đồng nào ca nị tê vị thi tê. Bị bước ca nà xa thiên ra nạ chôn bản đăng can tại trà ơn. Ông bí rộp biếp đại cách đồng nào ca nị tê vị thi. Nâng phóa tàng tàng nô, trâu bàn phò lật. Bê nô, à vây à vây, có can tay bằng hai nhà khơi can tại cho bà thá. Bị bản đăng rộp bà gót miên mù là than lời. Nơi khăn ông xa và nà ca châm nôm châm rẻ hương cái đây ni. Miên ca châm nai dàng chân ra từ lưu bê bởi lìa. Thạ vị ca, cách băng bành, nâng phiếp âm nọt, đám bây thiên địa tháng. Lát tập hò rốt khơi băng bài từ lưu ông hét nâng phò tàng. Hai đồng nào ca bạp bật tư, miên phiếp dứt tịch thoa chì mù lật thàn. Nơi khăn ông rương cất đây bụng một tuần. Đại miên ca bẹp qua nâng ông bư khô khơi xâm lạp rừng kìa. Dương bật ai có hai xã xây cục rụt, đám bây mọc đó xã khai cam bàn lời. Mà nó rộp liên nẹ. Mà thưa chị xã xây này ủ cực tạm này ca chân liếc và chị chân chân bị tích cọng nông bình. Nâng ủ cực tạm đó tê tiết rộp bọc mai cả hóm. Chị xã đánh. Mình mến có tiếng ớt sắp tẻ ai bắt đo sắc khai cám ba nụ tê. Ông chúm nông chúm rẻ xa la nằm bầu nơi khăn ông rương thả địch. Ba nằm lực làng vinh tháng. Tỏ là ca nia nia ban tự tuốt qua chị dù mộc hỏi. Chân chọp chọt. Miền sức tự tuốt ban nơi xa vân ca đòi dứt thịt thóa. Mình bên xa vần ác cho nụ tỷ. Làm bây ở xa vần ác mùi bằng chọc khăn ông rời dạp mùi xóm xọp. Tổ là ca nà gọt đói. Để bẹp bó nâng rương cái đây đó xa mạng được chứ nè. Rồi gọt chỉ miên ca lũng bác nâng ca chữ rước tại xa xây. Nà đè miên ca bẹp bó mầm phót nâng khăn ông rương cái đây nụ. Nâng trâu tại thiên nia thả. Phía kì nia nia này rương cái đấy. Cầm rắt xâm nua rồi bọc luôn. Tổ lưu tại bánh hát đè bẹp bó bằng nọ. Còn tay cho tôi xa rộp bọc mà chắc mình đang xa tục nó không rương cái đây nì. Cứ thua vây vây cực giang.
ដើម្បីផ្លាស់ប្តូរចំណាប់អារម្មណ៍របស់សាវនាការនេះពីឧក្រិដ្ឋកម្មរបស់ខ្មែរក្រហមតាមរបៀបណាមួយដែលអាចធ្វើទៅបានតាមពិតពួកគេមិនចង់ឲ្យតុលាការនេះឬសាធារណជនយកចិត្តទុកដាក់លើភ័ស្តុតាងស្ដីពីគោលនយោបាយនានាដែលពួកគេបានលើកស្ទួយដែលនាំឲ្យការប្រជាជនកម្ពុជាស្លាប់រាប់លាននាក់នោះឡើយ ភ័ស្តុតាងដាក់បន្ទុកបញ្ជាអំពីពិរុទ្ធទៅលើម្ចាស់ម្ដងសាទុកមានច្រើនលើសលប់វាជាមូលហេតុដែលនួនជាបាននិយាយតាំងពីយូរមកហើយថារូបគាត់ដឹងខ្លួនថាគាត់នឹងត្រូវបានកាត់ទោសឲ្យជាប់ទោសដូចគ្នានឹងជនជាប់ចោទដទៃទៀតនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រដែលដឹងថាភ័ស្តុតាងនៃពិរុទ្ធភាពរបស់ពួកគេគឺច្បាស់ពេកដែលមិនអាចតតាំងបាននោះ ល្បិចការរបស់នួនជាតាំងពីពេលចាប់ផ្ដើមមកគឺគ្រាន់តែជាការព្យាយាមបង្ខូចកិត្តិយសតុលាការនេះនិងព្យាយាមប្រែខ្លាយសាវនាការនេះជាវេទិកានយោបាយតែប៉ុណ្ណោះមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់ថែមទាំងបានថ្លែងនៅក្នុងចម្លើយតបរបស់ពួកគេនៅលើសេចក្តីថ្លែងបើករបស់សហប្រជាជាតិថាពួកគេមានបំណងដើរតួជាតួថ្លុកតុលាការទៀតផងនៅក្នុងកំឡុងពេលសាវនាការ ໄວ້ຖ້າບັດແຕ່ມີການບັງກໍປັນຫາຂອງເມເທວີນວນຊີກໍໄດ້ກໍສາວະນາການໃນແຕ່ផ្ដោតទៅលើការធានាឲ្យមានភាពយុត្តិធម៌ដល់ដែរនៅពេលដែលអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងតម្រូវឲ្យមេធាវីការពារក្តីកម្រិតសំណួរឬអំណះអំណាងរបស់ពួកគេត្រឹមអ្វីដែលពាក់ព័ន្ធនឹងបទចោទប្រកាន់នោះពួកគេធ្វើតែការងារតម្រូវនៃតុលាការនេះមានសមត្ថកិច្ចណាមួយ នៅទីណាមួយនៃពិភពលោកនេះតែប៉ុណ្ណោះលោកលោកស្រីចក្រមខ្ញុំមានជំនឿថាអវតកនេះបំរើឲ្យគួរបំណងសំខាន់ចំនួន2ទី1វាបង្ហាញឲ្យឃើញថាជនទាំងឡាយណាដែលទទួលខុសត្រូវចំពោះឧក្រិដ្ឋកម្មធ្ងន់ធ្ងរបំផុតមិនអាចគេចផុតពីការទទួលខុសត្រូវបានទេទោះជាពួកគេមានឋានៈកម្រិតណា ឬពេលវេលាបានកន្លងផុតទៅយូរយ៉ាងណាក៏ដោយទី2វាបង្រៀនប្រជាជនកម្ពុជានិងប្រជាជនពិភពលោកទាំងមូលសង្គមមួយយុត្តិធម៌ត្រូវពឹងផ្អែកលើវិធានៃច្បាប់ហើយបុគ្គលគ្រប់រូបមានសិទ្ធិទទួលបាននៅដំណើរការជំនុំជម្រះក្តីដោយយុត្តិធម៌ទាំងជនរងគ្រោះទាំងជនជាប់ចោទការស្ដាប់សេចក្តីថ្លែងរបស់នួនជាក្នុងខែវិច្ឆិកា លោកលោកស្រីចក្រមអំពីសិទ្ធិសាវនាការដោយយុត្តិធម៌នោះខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍យ៉ាងខ្លាំងដល់អ្វីជាច្រើនដែលតុលាការនេះបានទទួលជោគជ័យយ៉ាងជាក់ស្ដែងឥឡូវនេះសូមបីតែនួនជាក៏ទទួលស្គាល់ពីសារៈសំខាន់នៃការជំនុំជម្រះដោយយុត្តិធម៌ដែរទោះបីជារបបរបស់គាត់ផ្ទាល់បានបំផ្លិចបំផ្លាញតុលាការចោលទាំងស្រុងនិងបានប្រតិបត្តិដោយគ្មានច្បាប់ក៏ដោយ ដែលផ្ទុយពីនេះពួកគេបានសម្លាប់ជនដែលពួកគេសង្ស័យថាជាជនមិនស្មោះត្រង់ដោយពឹងផ្អែកទៅលើតែចម្លើយសារភាពដែលទទួលបានតាមរយៈការធ្វើទារុណកម្មជាជាងភ័ស្តុតាងពិតប្រាកដនិងគ្មានការជំនុំជម្រះក្តីឬគ្មានការផ្ដល់ជំនួយផ្លូវច្បាប់អ្វីទាំងអស់មានវីដេអូជាភ័ស្តុតាងនៅក្នុងសំណុំរឿងដដែលនេះនួនជាបានប្រាប់អ្នកនិពន្ធជីវប្រវត្តិរបស់គាត់ថា រូបគាត់មិនមានវិបត្តិសេរីទាល់តែសោះចំពោះអ្នកដែលគាត់បានសង្ស័យថាមិនមានភាពស្មោះត្រង់ត្រូវបានសម្លាប់ចោលនោះដោយសារតែគាត់ចាត់ទុកអ្នកដែលត្រូវបានកំទេចទាំងនោះថាសត្រូវរបស់ប្រជាជនហេតុដូច្នេះជោគជ័យមួយក្នុងចំណោមជោគជ័យនានារបស់តុលាការនេះនឹងការជំនុំជម្រះនេះគឺថាយើងបានបង្ហាញពិភពលោកនិងថែមទាំងបានធ្វើឲ្យគេជឿថា ការផ្ដំទៀតទោះលើនួនជាគឺបានធ្វើឡើងដោយត្រឹមត្រូវតាមច្បាប់និងដំណើរការប្រកបដោយយុត្តិធម៌នួនជាចង់បង្ហាញឲ្យឃើញស្មើគ្នាទាំងខុសឆ្គងរវាងឯករាជ្យភាពរបស់ចក្រមអវតកជាមួយនឹងឆន្ទៈរបស់ពួកគាត់ក្នុងការផ្ដល់ការអនុញ្ញាតតាមសំណើរបស់ខ្លួនឬផ្ដល់នូវភាពជឿជាក់ទៅលើអំណះអំណាងរបស់ខ្លួនបើទោះបីជាអំណះអំណាងនោះមិនពាក់ព័ន្ធក៏ដោយ កំណត់ត្រាបានបង្ហាញឲ្យឃើញថាទាំងអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងនិងទាំងអង្គជំនុំជម្រះនេះសុទ្ធតែបានពិចារណាយ៉ាងប្រុងប្រយ័ត្នលើគ្រប់សំណើនិងអំណះអំណាងរបស់គាត់ទាំងអស់
ជាការពិតអង្គជំនុំជម្រះនេះថែមទាំងបានយកវិធានការវិសាមញ្ញនានាក្នុងការកោះហៅសាក់សីបន្ថែម3នាក់ទៀតក្នុងបណ្ដឹងសាទុកណែនេះធ្វើទៅតាមតែសំណើរបស់នួនជាតែមួយគត់ហើយនៅពេលសាក់សីទាំងនោះបានមកបង្ហាញខ្លួននៅចំពោះមុខតុលាការជំនុំជម្រះនេះព្រោះតាងពួកគាត់មិនត្រឹមតែបានជួយដោះបន្ទុកនួនជា ប៉ុន្តែថែមទាំងបានជួយបញ្ជាក់អះអាងបន្ថែមទៀតចំពោះពីរដ្ឋភិបាលរបស់គាត់នៅក្នុងបណ្ដឹងសាទុកម្ចាស់បណ្ដឹងសាទុកបានតវ៉ាថាតុលាការបានពឹងផ្អែកលើកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយនិងការសរសេររបស់បុគ្គលដែលមិនបានផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅក្នុងសាវនាការហើយពួកគាត់អះអាងថាភស្តុតាងទាំងនោះមិនអាចជឿបាន ប៉ុន្តែវាគឺជាគោលការណ៍មូលដ្ឋានមួយនៅក្នុងប្រព័ន្ធច្បាប់ស៊ីវិលដូចជាច្បាប់របស់កម្ពុជានិងបារាំងដែលចក្រមអាចទទួលយកជាភស្តុតាងបែបនោះបានជាងនេះទៀតនៅក្នុងយុទ្ធសាស្ត្ររបស់តុលាការព្រហ្មទណ្ឌអន្តរជាតិទាំងអស់កំណត់ហេតុនៃការស្ដាប់ចម្លើយនៅក្រៅតុលាការបែបនេះហើយនឹងសំណេរចចាមអារ៉ាមទាំងនោះអាចទទួលយកបានតារាបណាចក្រមពិចារណាអំពីប្រភេទនៃភស្តុតាងនោះ ក្នុងការសម្រេចតើស្ថានតំនួនអ្វីត្រូវផ្ដាល់ឲ្យជាមួយគ្នានេះដែរម្ចាស់មណ្ដងសាទុកខ្លួនគាត់ផ្ទាល់ក៏បានស្នើឲ្យតុលាការទទួលយកកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយសាក់សីដែលបានមកបំភ្លឺផងដែរនៅក្នុងសេចក្តីថ្លែងរបស់គាត់កាលពីខែវិច្ឆិកានួនជាបានតវ៉ាថាការរំលោភដល់ធ្ងន់ធ្ងរបំផុតទៅលើសិទ្ធិទទួលបានសាវនាការដោយយុតិធម៌របស់គាត់ គឺជាការបរាជ័យរបស់តុលាការជំនុំជម្រះសាលាដំបងក្នុងការកោះហៅលោកហេងសំរិនមកបំភ្លឺនៅក្នុងបណ្ដឹងសាទុករបស់គាត់នួនជាបានអះអាងថា មិនមានបុគ្គលដែលនៅរស់ណាម្នាក់ទទួលបានទទួលខុសត្រូវដោយផ្ទាល់ឬជាលក្ខណៈបុគ្គលចំពោះការជន់លៀសប្រជាជនចេញពីទីក្រុងជាងលោកហេងសំរិននោះទេប៉ុន្តែនួនជាខ្លួនឯងផ្ទាល់បាននិយាយផ្ទុយពីនេះខណៈដែលគាត់បានទទួលស្គាល់គាត់ និងថ្នាក់ដឹកនាំមជ្ឈិមបកផ្សេងទៀតមិនមែនមេបញ្ជាការកងពលឬកងវិរៈសេនាធំដូចជាលោកហេងសំរិននោះទេដែលជាអ្នករៀបចំផែនការនិងបញ្ជាការជំរះប្រជាជនចេញពីបណ្ដាទីក្រុងនានារបស់កម្ពុជានោះលោកហេងសំរិនសូមបីតែការចូលប្រជុំនៅដើមខែមេសាឆ្នាំ1275ក៏មិនបានចូលរួមផង ដែលនៅក្នុងកិច្ចប្រជុំគេបានប្រាប់ឲ្យដឹងអំពីផែនការវាយប្រហារនិងការជន់លៀសប្រជាជនចេញពីទីក្រុងភ្នំពេញដោយមកឆំមកកាន់មេបញ្ជាការកងពលនោះសាក់សីពីររូបបានផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅក្នុងសំណុំរឿង 002 វគ្គ1គឺលោកមាសវឿននិងលោកអ៊ុងរ៉ែនដែលគាត់ទាំងពីរមានឋានៈដូចលោកហេងសំរិននៅក្នុងឆ្នាំ 1975 ហើយពួកគាត់ក៏ធ្លាប់ចូលរួមក្នុងការជំនះប្រជាជនដោយបង្ខំចេញពីទីក្រុងភ្នំពេញដែរនៅក្នុងបណ្ដឹងសាទុករបស់នួនជាអះអាងថាវាជារឿងសំខាន់បំផុតដែលត្រូវសួរលោកហេងសំរិនអំពីថាតើបញ្ជាអ្វីដែលពួកមេបញ្ជាការទាំងនោះបានទទួលនិងថាតើធ្វើអ្វីចំពោះអ្នកដែលពុំព្រមចាក់ចេញពីទីក្រុងនៅមានទៀត ពេលដែលលោកមាសវឿននិងអង្រែនផ្ដល់សក្ខីកម្មមេធាវីនួនជាមិនដែលសួរពួកគាត់អំពីបញ្ហាតាក់ទងនឹងបទបញ្ជាឲ្យបោះសម្អាតទីក្រុងទេនួនជាពឹងផ្អែកយ៉ាងខ្លាំងទៅលើសេចក្តីបញ្ជាក់នៅក្នុងកំណត់ត្រារបស់បិនខនិនដែលជាបទសម្ភារមួយដែលគាត់បានធ្វើជាមួយលោកហេងសំរិននៅក្នុងកិច្ចប្រជុំមួយដែលនួនជាបានធ្វើជាប្រធានកិច្ចប្រជុំនេះ បានធ្វើឡើងនៅថ្ងៃទី20ដល់ថ្ងៃទី25ខែឧសភាឆ្នាំ1975គឺមានរយៈពេល1ខែក្រោយការសម្លាប់រង្គាលនៅទួលពោជ្រៃនិងការជន់លៀសប្រជាជនដោយបង្ខំចេញពីទីក្រុងភ្នំពេញដូច្នេះវាមានឥទ្ធិពលតិចតួចទៅលើការកាត់ទោសទោះក្នុងករណីណាក៏ដោយកំណត់ត្រានៃបទសម្ភាររបស់លោកហេងសំរិនត្រូវបានទទួលយកជាភស្តុតាងរួចហើយនិងបានក្លាយទៅជាផ្នែកនៃកំណត់ហេតុ ដែលត្រូវបានពិចារណាដោយអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងនៅក្នុងកំណត់ត្រាទាំងអស់នោះលោកហេងសំរិនបាននិយាយថានួនជាបានណែនាំឲ្យកម្មាភិបាលដែលមានវត្តមាននៅពេលប្រជុំនោះថាឲ្យកំចាត់
មនុស្សរបស់រដ្ឋាភិបាលចាស់អ្នកស្គាល់ខ្មែរក្រហមពាក្យថាកំចាត់មានន័យថាធ្វើឲ្យលែងមានឬបំបាត់ចោលអតីតមន្ត្រីរដ្ឋការនៃរបបលន់នល់ដែលនៅរស់រានមានជីវិតពីព្រឹត្តិការណ៍ខែឧសភាឆ្នាំ1975ក៏ត្រូវបានគេដកតំណែងនិងដាក់ពន្ធរាយពាសពេញផ្ទៃប្រទេសតាមរយៈគោលនយោបាយផ្លាស់ទីលំនៅដោយបង្ខំគេគ្មានមន្ទិលសង្ស័យទេសម្រាប់បរិបទនោះពេលនោះការបញ្ជារបស់នួនជាមានន័យថាសម្លាប់ទាំងអស់ដែលនៅសល់ដែលមានភស្តុតាងបានបង្ហាញថាគឺពិតជាគោលនយោបាយដែលត្រូវបានគេអនុវត្តនៅទូទាំងរបបនេះនួនជាបានអះអាងថាលោកហេងសំរិនគឺជាសក្តិសិទ្ធិអតចរិតតែម្នាក់គត់របស់គាត់គាត់មិនបានពន្យល់ហេតុអ្វីបានជាគាត់ជ្រើសរើសមនុស្សម្នាក់ដែលគាត់បានចោទប្រកាន់ក្បត់ពួកខ្មែរក្រហមហើយដែលបានធ្វើសង្គ្រាមជាមួយគ្នា20ឆ្នាំចរិតលក្ខណៈតែមួយដែលនួនជាបានអាងលោកហេងសំរិនបានផ្ដល់សក្តិកម្មនោះគឺការបដិញ្ញាចំពោះបដិវត្តកម្ពុជានៅក្នុងករណីនេះនួនជាខកខានមិនបានពន្យល់ថាតើការបដិញ្ញាចំពោះបដិវត្តដ៏ឃោរឃៅនិងជ្រុលហួសហេតុដែលពួកខ្មែរក្រហមបានដាក់ទៅលើប្រជាជនកម្ពុជាយ៉ាងណានោះទេតែវាអាចជាការដាក់បន្ទុកក្នុងការផ្ដំទាទោសគាត់ផងដែរតក្កល័យកចុងក្រោយនៃបណ្ដឹងសារទុករបស់នួនជាគឺមានលក្ខណៈជាការបង្ហាញឲ្យបានដឹងពីប្រភេទភស្តុតាងដែលគាត់បានពឹងផ្អែកនិងភាពទន់ខ្សោយនៃសំណុំរឿងរបស់គាត់គាត់អះអាងថាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានបដិសេធគាត់នៅការជំនុំជម្រះក្តីមួយដ៏ត្រឹមត្រូវដោយការខកខានមិនបានពិចារណាលើភស្តុតាងដែលទទួលបានមកដោយការធ្វើទិរណកម្មនៅតាមទីកន្លែងនានាដូចជាស-21ជាដើមហើយគាត់សុំឲ្យលោកប្រធានលោកស្រីចក្រមធ្វើការវិនិច្ឆ័យថាជនជាប់ចោតសូម្បីតែពួកអ្នកដែលទទួលខុសត្រូវចំពោះទិរណកម្មក៏ដោយក៏ត្រូវតែបានអនុញ្ញាតឲ្យប្រើភស្តុតាងនេះដែរដើម្បីជាផលប្រយោជន៍របស់ពួកគាត់ផ្ទាល់ទោះជាមានការហាមឃាត់មិនឲ្យប្រើប្រាស់ភស្តុតាងបែបនេះនៅក្នុងអនុសញ្ញាស្ដីពីការប្រឆាំងនឹងអំពើទុរណកម្មដែលគេបានទទួលស្គាល់ជាអន្តរជាតិនោះក្តីសក្តីត្រង់នេះតំណងជាផ្នែកមួយដ៏សំខាន់ខាងផ្នែកប្រវត្តិរបស់នួនជាគឺជាភស្តុតាងដែលបានមកដោយការបង្អត់អាហារការវាយដំការបំបាក់មុខនិងការឆក់ខ្សែភ្លើងលើជនរងគ្រោះរហូតដល់តែពួកគាត់ឆ្លើយពីអ្វីដែលអ្នកសួរចម្លើយគាត់ឲ្យពួកគាត់និយាយលោកប្រធានលោកលោកស្រីចក្រមឆ្លងកាត់ដំណាក់កាលអង្គសេចក្តីមុនអង្គសេចក្តីនិងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿងនេះម្ចាស់បណ្ដឹងសារទុកទាំងពីរត្រូវបានគេផ្ដល់មេធាវីការពារក្តីមួយក្រុមដែលមានបទពិសោធន៍និងមានសមត្ថភាពដែលបានធ្វើតាមការណែនាំរបស់ពួកគាត់យ៉ាងកំរោលស្ដីពីការរៀបការពីរឿងក្តីរបស់ពួកគាត់ពួកគាត់ម្នាក់ៗត្រូវបានផ្ដល់ពេលវេលាច្រើនក្នុងការសួរដេញដោលគ្រប់សាកសួរទាំងអស់ដែលបានផ្ដល់សក្តិកម្មដែលដាក់ស្នើនិងជំទាស់តវ៉ាលើភស្តុតាងឯកសារហើយនឹងដាក់ជូននៅអំណះអំណាងពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ដោយផ្ទាល់មាត់និងជាលាយលក្ខណ៍អក្សរមេធាវីការពីក្តីបានខកខានគឺមិនមែនពីព្រោះតែអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងមិនមានយុត្តិធម៌នោះទេក៏ប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញគឺពីព្រោះតែភស្តុតាងដែលបានដាក់បង្ហាញថាឧក្រិដ្ឋកម្មទាំងនេះត្រូវបានប្រព្រឹត្តហើយថាទាំងនួនជានិងខៀវសំផនបានដើរតួនាទីសំខាន់ធ្វើឲ្យពួកគាត់ទទួលខុសត្រូវខាងព្រហ្មទណ្ឌចំពោះការឈឺចាប់ដែលបានកើតឡើងមកនេះការជំនុំជម្រះក្តីលើពួកគាត់គឺមានលក្ខណៈត្រឹមត្រូវហើយការវិនិច្ឆ័យសក្តីឲ្យពួកគាត់ជាប់ទោសគឺបានធ្វើឡើងដោយមានភស្តុតាងដាក់បន្ទុកគ្រប់គ្រាន់ខ្ញុំសូមបង្ហាញតែចំណុចប៉ុណ្ណេះហើយបន្តបន្តទៀតខ្ញុំនឹងឲ្យសហការីរបស់ខ្ញុំបង្ហាញនៅតក្កល័យកផ្សេងផ្សេងទៀតនៅក្នុងការកាត់ក្តីដោយយុត្តិធម៌នេះចាសសូមអរគុណGood morning, Your Honours. ជំរាបសួរលោកប្រធានលោកស្រីចៅក្រមជំរាបសួរសហការីទាំងអស់ Your Honours,
As you're aware, the appellant Nguyen Chia hasn't made a response to our brief. So direct my remarks towards In terms of the arguments that Nguyen Chia has made in relation to fairness of the trial, we submit that the argument made in our brief, a 300-page brief that was filed last year, substantially shows that those arguments of fair trial rights that were breached were not demonstrated. In fact, Your Honours, the prosecution's position is that this trial is extremely fair. Quite the opposite to what's being put forward by Khieu Samphan's counsel today. Khieu Samphan's counsel has said they've had to sacrifice something in their briefs in relation to the argument on fair trial rights. And we submit that by looking at that brief, what they sacrificed was the argument they sacrificed to demonstrate and how this trial is allegedly not fair. And also, today you are on the hearing today, a defence counsel have also sacrificed the demonstration of that argument. That can't be across in a short period of time, but by the use of metaphors, analogies, referring to the Tokyo Tribunal, saying that the same thing here without showing it, referring to the way a witness or two witnesses were questioned in court by the prosecution and the defense, and the judge, and the tribunal was impartial. Questions that are amongst thousands of questions over an 18-month trial, and incident that a trial is acting impartially. Stopping the defence from asking questions The fact that the judge questioned the wife of the CPK, The fact that the judiciary has come out, the situation of conflict in Khmer period, and the following. As far as her comments
in relation to the trial being fair. The defense also referred to an error by the trial chamber in taking into account evidence that occurred before the jurisdiction of the court. This is evidence that occurred in 1974 that related to the accident of the accused. Your Honour, the defense is referring to the case in And when we're talking about fundamental fair trial rights,
Obviously the protection of that guarantee is to make sure that no one is convicted of a crime that they're unaware of, they don't understand that they can't defend a legal challenge. In this case, Khmer Sam Man was only convicted of crimes in relation to forced transfer, emanating out of those policies. He was only convicted the crimes in relation to the executions at Tul Po Tre and that emanated out of the policy to target Khmer Republic officials. He was convicted of nothing else. And that's what protection of making sure or guarantee a trial chamber guaranteeing that the fundamental fair trial right to know what you're being charged with so you're not convicted of something that you're unaware of. That right is not violated. He was convicted of nothing that he was unaware of. Counsel, could you help me, please? In addition to the affirmation that the fair trial right was violated by the lack of sufficient notice of the charges, there is an argument related to fair trial issues in that the defense did not know or was not allowed to use evidence that went out of the scope of the charges defined by the severance order. Yet later the trial chamber used evidence from outside, so to say, events as it deemed fit. We would be interested to hear about this affirmation of certain imbalance in the deriving of the evidence that was related to events outside the scope of the charges and not allowing the defense to derive from events lying outside of the charges. But whether you would address it here or in the approach to evidence section, in any event, it would be interesting for us to hear on that. Thank you, Your Honor. I can address it now. Or I understand the time. Can I have 5 minutes just to finish some remarks and response? And perhaps if I can address it in the question of time. Your Honours, in relation to this trial and the fundamental fair trial rights, Khieu Samphan was promptly informed of the nature of the charges. He knew about those charges in September 2010 when the indictment was issued. He knew about them when the reduced scope of the severance order came into place in September 2011, and he knew about them in September, October 2012, when they added the extra crime site. The documentation, the reports, the orders from the trial chamber, the transcripts from the trial show that consistently he was well aware of the charges that he was facing, and he was not convicted on anything more than was within the scope of Case File 2-1. That fundamental right was protected. It was important to sever the trial, even though parties may have disagreed. The only party that didn't disagree was the Khieu Samphan party. They certainly weren't confused enough about the severance of the trial for the period that the trial continued. But now they come to say, ឥឡូវនេះទៅតែមកនិយាយថាតឡាការនេះធ្វើឲ្យខ្លួនមានភាពច្របូកច្របល់
The other grounds, the other grounds, I ask your honours to look at both of those grounds, and the trial chamber were absolutely consistent throughout the trial and how they treated filing of replies and how they treated reconsideration. Your honours, they complain about the questioning of witnesses, and yet they had half the time, the defence had half the time as the prosecution civil parties, which is consistent with international standards. They complain that they could make oral submissions to the court by using two or three examples Perhaps one final word, and this is that issue of sacrifice. I think when you read their brief, it's absolutely true. They sacrificed to demonstrate their arguments and show how any violations of their trial rights invalidated the judgment. They did sacrifice that. You can see that. And that was also done today. And when you look at their brief, their main argument is not that individually every alleged error of a violation of their fair trial right would invalidate the decision of course miscarriage of justice. They're saying that cumulatively that would lead to an invalidation of the judgment or miscarriage of justice. But what Khmer Sampan defence haven't shown is the effect of any of these alleged errors, which, as you know, we've argued are not errors singularly. They haven't shown how those errors, if they existed, how they compound on each other to invalidate the trial. We argue the trial chamber went to great lengths to make sure the trial was fair. And any of these incidents that the even if one or two of those errors occurred, which we debate, none of them it was absolutely and fundamentally fair.
bằng hai ở khơi tha việc bất chìa miền phía trầm trấu chùm phố ca từ tuôn ban đô ca chùm chùm rác bà cọp đòi dự tịch thổ hời. Chúng ông chùm nôm chùm rác tà la ca phú phố ca bà chọp nơi chạy lại có chạy tàu một đăng xa tục nông vẹt thì muối hơi đòi xa bê vỉ lìa dương miền ca prai prul chẳng nơi bê bạc ní cứ sông bà to bằng tích tiết đòi cho từ vẹn thị bí cứ tạo thay co bằng nâng xa tục vẹn quan nâng vị thi xa tu tơ này đầy bí phó táng chẳng sông chương xa chạy cọng là bài ca nó an là bài ca sông chương bà rồi bài ca bó xa chạy cọng là bài ca xâm rạp vẹn lơ bà thiên bó xa đầy bí tạo thay co nì bằng nâng xa tục tẹt tôn tới nâng vị trí sát tu tư này phật tàng nuôn chi nâng khiu sầm phón ban lực tẹt hay co này mình đang sát tục mùi chấm nuôn chấm to tới nâng vị trí sát tu tư rồi bỏ ong chấm nôm chấm bẹ sầm bông lực phật tàng đại ban phải tới lơ khôn ca sầm lại đã bị rụt hiệp tẹt hay co chẳng ni trợ ban đã tới tam này đôi tờ từ tì muối tẹt hay co đại chôn đại cho bẹ pon từ nâng ca cho bậc căn tha ông chỉ nôm chỉ đây là bốn miền cũng ho đòi ban cũng hết ao ca mình ao thua ca sụp su rư tha chỉ tu tới cách sụp su bổm trời ban thua láng đòi sầm sòm chấm pua chấm nội ní nuôn chia nâng khi sụp pon hàng tha cách sụp su nông sản nông rương sôn sôn pi đại ban thua láng đòi sa hạ cha gram sụp bằng kết miền cũng ho bẹ pon nâng phep mình pro cả đây đây pin để tìm thì nâng thà ông chấm rẽ bùm bán cài tầm rơi lơi bánh hà tiếng này đòi xa tài khuôn khó khăn khăn ca bạc cách sợp sụp bản thêm nâng khăn bê lục đái bán bạc chạy thà mê thư vi kạp biệt đấy bùm miên sứt bạc cách sợp sụp đòi khuôn đòi to khuôn bàn lời tì bì phần này như tẹo lấy có đại bẹp bọn tới nâng ca ảnh vật bỏ ông chấm nông chấm rẽ xa làn bông đại bán ảnh nhạt ao xạ xây nâng đào một đăng rọt về này để trời một bằng hai khuôn nơi chấm phục một ông chấm rẽ bị nết mơ làng vinh nơi chấm lai bị môn bỏ khuôn nâng bánh chạy an lời khlâm xa nơi bê bằng hai khuôn nơi chấm phục một ông chấm rẽ ông chấm nông chấm rẽ xa làn bông ban cầm hất xâm nua ban cầm hất xâm nua xua xạ xây nâng đào một đăng rọt về này tiếng nút từ lơ bánh hạ bánh chạy an nâng phép ai chư chạy bàn mà cha bạn đang sa túc an thả vị thi sa bỏ ông chấm nẹt sa lan bông ní miên cẩm hò tỷ bảy thay nhị tẹt hay co đại bẹ pon nâng ca chào bậc cam thả miên ca rụm lốp bẩm biên lơ sứt bỏ chun chập chào nâng ca su đánh đáo phò tang bạch chang nâng khluôn chỉ bị sai tẹt hay co núp ban lực lang thả ông chấm nôm chấm nẹt sa lan bông miên cẩm hò đòi bẩm ban an nhạt đòi miệt vì cà pì đấy สู้สำนัวของโกบมลองจำต่อแต่นังเพียบอายตกจัดบานในพอต่างได้ตระบานอ่างทาเมียนกับห่อนังเมียนกาอ่านวัดปุ่มซอมสรอบน้องอำลองเปย์ในเกจเสิบสู่ตีบุ้นภายในแต่ละให้ก็ได้แปะปอนนังกาไปจะบอกองจุมเนียสลาดบงแต่เลยจำลายในกลายตลากานวลจีนังคิดสมพรเลือกลางถ่าอ่องจนมจำเรียสลานโบมเองพ่อในขนงนิยมได้ครวนโยกมออานวัดขนงกาตัวโยกพอตั้งกลางตัวลากาโดยจีจำเล่าจีเลียเลียอสอรบสะใสได้ประโมบานขนงอมลองเป็นในเกศสืบสู้เปี่ยสมตั้งครวนจีดำดังรอดวินัยนังเปี่ยสมเตรียมเตี๋ยสำนองรบจนรุงกลัวนวลจีนังคีสมพรกบานเลือกล้างพองได้ถ่าอ่องจนุ่มจำเรียสลานบงข้อข้าหนองกาวีตำไลเอาบานตำเตยเลยพิบอาจือตกจัดบานนึ่งตำไลจีพอตังนี่จำไลจีลีและอซ่อขนองกาบังฮายอมปีอ่องให้กันลึกได้กำปงใต้มีนได้กำปงใต้จำรงจำราหรือเวียงพิกีนี่ตีปรำภายในเตะไหลก็ได้แปะปอนนังกาสำไรขนงซากร้อมระบบองจุนมจุนเดียสลานโบงโดยไอเลอสักไข่กรรมระบบดำดังรอดวินีจับตังปีสาวนาการหรือองสักได้รวมเตียงสักไข่กรรมได้บานเลือกล่างยางหลุมอัดขนงกาทลายอมปีพอลปะปอลไม่จ้ามันนังสาตุกอาอังทากาไประบบองจุนมเดียสลานโบงเลอสักไข่กรรมนี้เตอร์บานจัดตุกทามีนตำไล
phos tang tiep ti pra ti 6 phnaik nite lai ko dai pek pon nang ka vie tamlai robos ong chrom reah salan bong leu sakhai kam saksai dai banghan khluon neu chompuh mok ong chrom reah mechas manang sa tok chao prakan tha mieng phos che chraen neu knong ka vie tamlai phos tang leu saksai ong het nang neak chamnieng trong bản chọp miễn tệ lại có trẻ lẽ mùi chấm nuôn bẹp bọn tên nâng vị thị xa ca tờ tù dục phó tăng là bó ông chấm sẽ làm bông rùm miễn đồ chì ca pra phó tăng cho cha mà ràm ca viên tầm lại lơ bà phúc phó tăng và giao nâng ca ăn vọt nâng nị diêm đài hú bì vị mệnh tệ song say nuôn chì có ban chấm tóc phòng này thà ca dô khơi nhờ bó ông chấm sẽ làm bông đài thà chấm lai đại bẹp bòn nâng tỷ rôn cam bùm ai tự tu dục ban nơi không cách đầm na ca nơi thị lời chấm sôm bận chọc ca an rập bài ca sầm rập vẽ ni bờ thiên bọt bận đăng sa tu rập bòn nuôn chiên nâng khiu sập ni trầm ni sầm ọc quân sầm ọc quân đời xa pê về lia dương đo màu sầm rạ hỡi được chứ cứ ตลาดการนึงบรรทออสะวนาการนี่รัสเซียนี่ในเวลาเมาดับใบนึงมาเพย์นิตีจังหายมุ่ยเทียดคือโซมมันตรีปอนตินีกี้คือนอมจุนจับเจ้าเตอร์ปอนตินีตีคุ้มแข็งวิ่งหายนึงนอมมาวิ่งในมุ่นเมาดับใบนึงมาเพย์นิตีเปิดเซียลจังอังจุนจุนจุบเรียปากกะ สำหรับหาทนายตรองผมจะกลับช่วย